Tuberkulosis paru ini adalah penyakit yang menular gitu, tapi bisa diobati gitu. Nah, pentingnya itu ketika sudah mulai ada gejala, batuk saja lebih dari 2 minggu, itu bisalah konsultasikan ke dokter gitu. Untuk diperiksa lanjutan apakah memang ini suatu tuberkulosis paru atau penyakit yang lain gitu. Halo sahabat Rumah Sakit Santai Elizabeth Medan, kembali lagi dengan saya di sini Leni dalam Obras Sepukes, obrolan santai seputar kesehatan Rumah Sakit Santai Elizabeth Medan. Nah, kali ini teman-teman di sini dalam topik yang sangat luar biasa dalam rangka memperingati Hari TB di tanggal 24 Maret, saya akan menggandeng salah satu dokter spesialis paru kita yang sangat luar biasa yang sudah berkecimpung di Rumah Sakit Santai Elizabeth Medan. Di sini ada Dr. Stephen Johan Prasetyo, spesialis paru. Halo, selamat siang dokter. Selamat siang, salam santai Salam santai Elizabeth. Apa kabarnya dokter? Baik. Puji Tuhan. Bagaimana kesibukan minggu ini dokter? Banyak banget pasien kita kak. Ya seperti itulah. Iya, soalnya ini dokter sudah berkali-kali saya ajak dia podcast tapi belum pernah ada waktunya. Nah kali ini ada request dari pemirsa dokter yang menyampaikan ke dokter, tolong dong di-spill dokter Stephen Johan untuk adakan podcast mengenai TB gitu ya. Dan kebetulan memang untuk tanggal 24 Maret nanti kita memperingati Hari TB sedunia ya dok? Ya. Iya, dengan tema tahun ini adalah Yes, we can end TB, commit, invest, deliver, begitu ya dokter? Oke, mungkin langsung kita masuk ke pertanyaan pertama ya dokter. Kira-kira apa sih itu tuberkulosis dok? Tuberkulosis. Jadi kalau tuberkulosis itu adalah penyakit yang disebabkan oleh kuman namanya Mycobacterium tuberculosis. Kalau Mycobacterium itu ada banyak jenisnya. Ada Mycobacterium leprae, itu yang menyebabkan penyakit lepra, kalau sering di awam namanya kusta gitu. Terus ada juga Mycobacterium yang lain, bovis dan sebagainya. Nah kalau yang tuberkulosis ini dia khusus menyebabkan penyakit tuberkulosis. Nah di masyarakat awam itu dikenal, mereka hanya kenal itu ini penyakit TB paru, TBC paru. Betul, termasuk saya dokter. Oh iya, ibu juga pernah. Oh TB itu TB paru. Baru tahu saya. Iya, itu gimana dok? Jadi tuberkulosis bukan hanya di paru aja, dia bisa menyerang organ yang lain, bisa di kelenjar, di otak, usus, bisa juga di tulang dan lain sebagainya gitu. Ada banyak gitu. Cuman memang transmisinya tetap melalui saluran nafas. Pernapasan. Iya, begitu dia transmisinya gitu. Dari saluran nafas nanti menyebar dia melalui darah ataupun sistem kelenjar getah bening namanya, limfa, baru nanti menyebar ke organ-organ yang lain. Bisakah dikatakan kalau TB ini termasuk salah satu virus dok? Enggak, TB itu tuberkulosis itu bakteri, ibu. Oh bakteri. Dia berbeda. Yang kan masuk. Jadi mikroorganisme itu kan ada banyak. Ada bakteri, ada virus, ada parasit gitu, jamur dan sebagainya. Nah ini kalau tuberkulosis itu masuk ke bakteri. Kategori bakteri dia ya, bukan bakteri. Virus ya. Yang lainnya. Jadi kira-kira untuk mendeteksi ini TB itu seperti apa ciri-ciri gejala yang kita alami dok? Nah untuk mendeteksi berarti ini kita berbicara soal mendiagnosis gitu ya Bu? Iya benar. Ya ciri-cirinya pertama kita dari gejala dulu. Kalau gejala kan masyarakat umum rata-rata udah tahu itu gimana itu tuberkulosis. Misalnya ini kita bicara spesifik ke tuberkulosis paru, TB paru. Itu pasti gejala ada gejala sesak saluran nafas. Iya. Batuk pertama, pasti batuk dulu. Ada batuk dan biasanya itu lebih dari 2 minggu. Ada juga batuk darah, ada sesak napas, nyeri dada. Keluhan yang lain itu bisa kayak demam, keringat malam, nafsu makan berkurang, terus disertai nanti ujung-ujungnya penurunan berat badan. Nah yang menariknya di sini, tuberkulosis paru ini itu batuknya itu kadang-kadang hampir
dianggap sepele sama sebagian besar masyarakat pasien, ya? masyarakat, karena batuknya kan di atas 2 minggu gitu, dianggap kok batuk-batuk biasa. Kenapa bisa kayak gitu? Itu karena tuberkulosis, kuman tuberkulosis ini kalau dulu waktu saya sekolah, waktu zaman sekolah, itu guru-guru saya itu mengajarkan waktu generasi dari si tuberkulosis itu dia membutuhkan waktu sekitar 12 sampai 16 jam. Jadi misalnya dari 1 kuman jadi 2 kuman, berlipat dari 2 ke 4, 4 ke 8 dan seterusnya. Itu butuh waktu dia sekitar 12 sampai 16 jam. Berbeda sama bakteri yang lain kayak kuman-kuman penyebab pneumonia misalnya kayak Streptococcus, Staphylococcus dan sebagainya. Itu membutuhkan rata waktu generasinya itu sekitar 15 sampai 60 menit. Nah, makanya bisa dibandingkan, dia berbeda. Makanya kalau kuman pneumonia itu rata-rata pasti itu bayangkan kalau kuman TBC baru bergenerasi dari 1 misalnya jadi 2 itu dalam waktu kurang lebih 12 ke 16 jam. Sementara kalau kuman biasa kan antara 15 menit atau 1 jam. Berarti saat kuman TBC berubah dari 1 ke 2, kuman yang lain, kuman pneumonia itu bisa sampai sekitar 12 kali generasi gitu. Nah, jadi kan itu makanya kalau kuman pneumonia itu seringkali langsung si pasien mencari pertolongan ke dokter. Misalnya batuk, sesak, napas, demam tinggi gitu. Nah, berbeda sama kuman tuberkulosis karena dia waktu generasinya itu panjang, jadi imunitas dalam tubuh kita itu pun mengenalinya agak lemah dia. Makanya dia pada orang yang tuberkulosis rata-rata demamnya itu tidak terlalu tinggi. Karena begitu dia kena infeksi, demamnya naik, dikenali sama antibodi, habis itu turun lagi demamnya. Nah, makanya dia demam sumber-sumber kuku. Nah, akan mulai dikeluhkan sama pasien ketika jumlah bakteri ini tuh udah mulai banyak dalam tubuh dan sistem imunitasnya udah mulai rendah. Turun ya. Jadi kumannya udah banyak, makanya dia mencari pertolongan. Biasanya itu pasti pasien udah batuk 1 bulan, 2 bulan, baru dia datang ke dokter. Kan ada itu dok, batuk yang 100 hari, saya juga pernah ngalamin itu. Itu gimana itu? Apakah itu termasuk sudah ciri-ciri TB atau gimana dok? Karena saya pernah loh, kita udah pernah dengar nih, mungkin masyarakat di luar sana juga pernah mengalami ya, yang namanya batuk 100 hari. Nah itu gimana dok? Batuk 100 hari itu batuk rejan ya maksudnya ya. Nah itu dia berbeda lagi itu. Kalau batuk rejan itu penyebabnya itu bakteri Bordetella pertussis. Bukan TB dia ya, bukan berarti tuberkulosis. Bakteri lain ya dok? Iya, batuk itu seperti akhir dari batuk itu nanti bunyi dia, gitu. Jadi kayak whooping cough dia. Nah, seperti berbunyi. Tapi itu berbeda, karena jenis kumannya pun berbeda. Gitu ya, mempengaruhi dia ini jenis batuknya ya gitu. Beda lagi kalau misalnya batuk nggak ada duit, beda lagi. Iya. Nah, jadi kira-kira dokter kalau memang sudah terdiagnosa oleh dokter kita ada TB, apa yang harus kita lakukan? Jadi kalau misalnya, itu tadi diagnosis belum, masih gejala itu Ibu. Oh gitu. Nah, jadi tapi kalau misalnya udah ada ciri-ciri menegakkan diagnosisnya itu? Kalau udah ada ciri-ciri seperti tadi itu, nah bolehlah setidaknya datang ke dokter, diperiksakan dulu foto ronsen gitu kan. Foto ronsen toraks gitu. Jadi biar dilihat ada lesi apa enggak. Nah, kemudian sih anjurannya cek dahak juga misalnya gitu untuk memastikan. Kalau di medis sih namanya TCM sputum, tes cepat molekuler. Jadi biar kita cek memang ada nggak kuman tuberkulosisnya. Kadang-kadang ada juga yang fotonya itu normal gitu, tapi rupanya dahaknya positif, ada gitu. Itu misalnya kalau kuman itu masih berada di sekitar saluran nafas, belum sampai ke namanya parenkim di jaringan paru-parunya. Jadi kalau dari foto masih normal, ada gitu. Nah, padahal di situ sudah ada sebenarnya bakteri itu. Iya betul. Populasi yang beresiko kena tuberkulosis adalah orang-orang yang daya tahan tubuhnya itu rendah. Contohnya apa? Orang yang misalnya anak-anak di bawah 5 tahun, atau pada orang yang mengalami penurunan daya tahan tubuh, atau bahasa medisnya itu imunokompromis gitu. Misalnya pada penderita yang kanker, atau yang menjalani kemoterapi, baru menjalani pengobatan jangka panjang dengan steroid dia. Ada namanya steroid itu. Terus orang-orang yang sakit gula, kencing manis, diabetes mellitus. Yang sudah ada penyakit bawaan lah ya dok? Iya betul. Ginjal juga, orang yang sakit ginjal. Atau yang lain yang sering gitu
Indonesia kita ini misalnya HIV gitu. Banyak orang-orang yang penurunan daya tahan tubuh. Izin dokter, dari pernyataan dokter tadi berarti bisakah saya sampaikan ke masyarakat di luar sana bahwasanya penyakit TB ini tidak memandang umur ya dok? Iya, semua semua bisa kena. Mulai dari bayi bisa terkena dok? Bisa. Dari sejak lahir pun kita udah terpapar. Itu bisakah bawaan dari lahir dok penyakit ini? Bawaan enggak. TB tidak ya? pernah genetik, nggak pernah nggak pernah diturunkan. Tapi tuberkulosis itu ditularkan. Berarti tidak genetik dia ininya ya dokter. Oke dokter, untuk pertanyaan berikutnya, seberapa besar resiko terhadap diri kita jika sudah terpapar TB ini? Apakah bisa sampai menyebabkan kematian dok? Serem banget ya ini ya kayaknya. Pertanyaannya ya. Kita dengar jawabannya pemirsa. Bisa meninggal. Jadi pasien dengan TB paru bisa meninggal kalau dia udah komplikasi, bisa. Jadi kalau udah komplikasi berat. Berarti di stadium keberapa ini baru dia? Makanya terkait ini pertanyaannya dokter, apakah ada stadiumnya? Kalau misalnya mungkin ada stadium akhir, itu ada tahapnya, berarti menyebabkan kematian kan gitu dok? Mungkin bisa dijelaskan dok. Kalau di TB paru sih namanya nggak ada yang stadium. Tidak ada stadiumnya ya? Nggak ada stadium yang kita kenal itu ya udah TB paru gitu. Terus kondisi yang berat bagaimana? Nah kondisi yang berat itu misalnya ada yang memang TB paru murni tanpa komplikasi atau tanpa komorbid yang lain. Itu biasanya prognosisnya atau angka kesembuhannya lah bagus gitu. Tapi ada yang beberapa dia dengan komorbid, misalnya apa? Misalnya pada pasien yang tadi yang udah sempat saya singgung, ada sakit gula lah atau orang cancer lah yang lagi menjalani kemoterapi, HIV dan sebagainya. Kalau sempat dia juga udah komplikasi, misalnya dia udah merusak paru lebih dari setengah misalnya, kemudian dia juga komplikasi misalnya sakit gulanya tak terkontrol dan sebagainya, itu rata-rata pasti prognosisnya buruk, ujung-ujungnya pasti daya tahan tubuh pasien menurun, akhirnya udah gitu, langsung meninggal. Berarti sangat perlu sekali kita melakukan screening ya. Terus terang aja dok, saya jadi habis nanti di acara ini mungkin saya akan planningkan sama untuk cek, karena dari pernyataan dokter tadi menjadi ilmu baru buat saya bahwasanya ini dianggap sepele. Jangan-jangan udah ada sebenarnya bakteri ini dalam tubuh kita, cuman kita nggak menyadarinya. Makanya perlu itu namanya screening tadi ya dokter. Iya betul. Memang banyak trennya, justru ada juga gini Bu, yang orang sakit lambung gitu. Jadi mual, sakit ulu hati gitu, tapi batuk gitu. Nah, yang nggak sepele, ada begitu banyak pasien. Rupanya waktu di foto, ada tuberkulosisnya. Padahal tadi fokusnya itu mungkin di perut yang mual, nggak taunya ternyata yang membuat mual ini adalah bakterinya tadi gitu ya dokter. Nah, terus satu lagi kesulitan kita yang buat itu lama kedeteknya gitu, TB paru dengan orang yang sakit gula misalnya, diabetes gitu. Itu kan kalau diabetes kan punya komplikasi itu, neuropati namanya. Artinya sarafnya itu, sinyal sarafnya itu udah mengalami penurunan gitu. Jadi walaupun ada lesi di paru, ada luka di paru akibat tuberkulosis, itu si pasien rata-rata nggak batuk. Ini yang bahaya. Jadi pasien nggak ada batuk atau keluhan. Jadi susah terdetek dia dok? Iya, jadi memang ya itu. Makanya sebaiknya kalau ada orang-orang yang dengan sakit gula ini harus lebih aware gitu. Ada nggak tuberkulosis? Baik. Kalau menurut saya dari pernyataan dokter agak sedikit warning banget ini untuk TB. Nah, bagaimana kira-kira dokter pengobatan untuk penyakit TB ini? Pengobatan TB paru cukup lama itu Bu. Itu TB paru sendiri kan ada dua jenis klasifikasi pengobatannya. Jadi dia TB paru yang sensitif dengan obat, ada TB paru yang resisten dengan obat. Nah, kalau resisten dengan obat kita nggak bahas di sini gitu. Kita bahas yang sederhana aja, sensitif obat. Jadi kalau TB paru sensitif obat itu nanti diketahui dia sensitif dengan obat setelah cek dahak. Ya kan? Jadi nanti cek dahak, namanya yang tadi tes cepat molekuler tadi, jumpalah nanti. Oh ini hasilnya, misalnya rifampicin sensitif. Berarti artinya si pasien ini masuk ke TB paru yang sensitif dengan obat. Kalau TB paru sensitif obat itu nanti pengobatannya 6 bulan, Ibu. 6 bulan itu yang standar. Jadi kita bicara soal TB paru gitu.
Kalau TB ekstra paru misalnya dia TB di otak, usus, di Beda kelenjar lagi. itu beda lagi, biasanya lebih lama. Mungkin nanti di Minimal. podcast berikutnya ini kita Ya, ulas boleh. lagi sama dokternya. Sekarang kita fokus di paru dulu Siap, ya paru dokter. dulu. Siap. Jadi pengobatannya 6 bulan dan terbagi jadi 2 fase. Jadi ada fase awal, ada fase lanjutan. Fase awal itu dia 2 bulan. Nah itu nanti kalau obat dari dinas itu obat yang compact dia, obat kombinasi dosis tetap KDT namanya, itu lumayan gede juga Ibu. Oke, kemudian Ibu fase lanjutan. Jadi kalau fase lanjutan itu ada dia lamanya itu 4 bulan. Nah, berbeda sama si fase awal. Kalau fase awal tadi kan dia kalau yang obat compact atau yang kombinasi dosis tetapnya itu ada 4 jenis obat. Jadi ukuran itu lebih besar. Sementara kalau yang fase lanjutan dia terdiri dari gabungan 2 jenis obat. Makanya ukurannya lebih kecil gitu. Itu dia totalnya itu 6 bulan. Fase awal digabung dengan fase lanjutan. Selanjutnya. Nah, yang jadi masalah pasien itu kalau kurang diedukasi itu sering nanti dia putus obat. Begitu 1 bulan makan obat, udah Nggak dilanjutkan lagi Stop, sampai iya. ini tahap. karena merasa membaik. Jadi ada beberapa alasan kenapa pasien itu putus obat. Misalnya yang pertama merasa membaik. Jadi udah minum obat. Memang kalau kuman tuberkulosis itu 1 bulan 2 bulan kalau memang rajin minum obat dia rutin itu akan membaik dengan sendirinya. Rata-rata dia udahlah udah cukupnya ini 1 bulan 2 bulan udah cukupnya nggak usah lagi minum obat. Nah alasan efek yang samping jika tidak diteruskan gimana dok? ada Seperti memang bilang, alasan yang lain misalnya seperti efek samping. Itu makanya pentingnya diedukasi mengenai efek samping sebelum memulai pengobatan. Efek samping obat TBC ini ada banyak gitu. Nah, berbeda-beda. Yang itu kan tadi ada 4 jenis obat. Nah, kombinasi obat masing-masing itu misalnya kan ada rifampicin, isoniazid, pirazinamid, etambutol. Itu tiap obat itu punya efek samping yang berbeda. Namun secara umum kalau di lapangan yang sering terjadi itu adalah mual, muntah gitu. Kemudian sakit perut gitu. Baru kulit gatal sampai merah, timbul bentol-bentol merah itu bisa. Nah, baru ada juga yang sampai berat dia itu matanya kuning gitu atau semua kulitnya itu kuning. menguning ya, Gitu, bukan karena- penyakit kuning ya. Bukan, tapi memang Tapi ada efek samping ke sana ya efek dok. samping ke Dari liver. obat TB yang ke tidak hati. dikonsumsi berkelanjutan tadi ya Iya. dok. Solusinya itu bukan di stop terus obatnya, nggak usah lagi lah dimakan. Enggak kayak gitu. Jadi solusinya memang harus kontrol lagi kembali ke dokter. Nanti biar di stop dulu obat yang sebelumnya dimakan, nanti dievaluasi sembari disembuhkan dulu efek sampingnya itu. Gitu. Itu yang sering terjadi itu. Jadi ya udah putus obat udah. Akibatnya apa? Jadi nanti penularan TBC akan tetap terjadi terus dia. Yang Menularkan kedua, terus ya. iya, yang kedua angka resistensi akan tinggi gitu. Jadi kalau misalnya pasien udah minum obat, terus dia nggak minum obat lagi lanjut, iya, akibatnya apa? Resisten. Jadi TB yang resisten tadi itu akan meningkat angkanya dalam masyarakat gitu. Nah, baru kemudian yang penting lagi di masyarakat cara minumnya gitu. Nah, biasanya sih kalau untuk minum obat tuberkulosis ini itu paling baik itu di saat lambung kosong. Jadi misalnya, sebelum makan ya. ya, jadi misalnya itu bisa di pagi hari 1 jam sebelum sarapan atau misalnya di malam hari 2 jam setelah makan terakhir gitu supaya absorpsinya itu lebih kuat. Nah, itu sih gitu. Nah, cuman kadang-kadang ada aja pasien nanti kan misalnya udah dianjurkan untuk minum Pak sekaligus minum ya pagi hari ini atau misalnya malam, dibuat nanti jadi 4x1. Jadi, Itu dia yang tidak mengikuti anjuran dokter ya Iya. untuk minum obatnya ya dok. jadi absorpsinya memang jadi berkurang begitulah. Itu sih untuk yang tuberkulosis. Jadi pengobatannya lama memang 6 bulan. Kalau yang TB ekstra paru tadi kita udah cerita itu pengobatannya lebih lama, bisa 9 bulan, 12 bulan gitu. Tergantung keparahan. Kalau TB resisten obat, lebih lama lagi. Lebih panjang lagi ya dok. Bisa. Iya. Bisa sampai 2 tahun, Bertahun-tahun. ya 2 tahun. Oke. Baik. Gitu.
Oke, baik. Terima kasih dokter, sangat luar biasa tadi ilmu singkat tapi padat dan sangat memberikan satu warning ke kita untuk mengantisipasi, jangan menyepelekan mengenai ciri-ciri dari penyakit TB yang dokter sampaikan tadi. Untuk statement close-nya mungkin bisa disampaikan ke masyarakat di luar sana dokter untuk mengantisipasi akan penyakit TB ini dokter, silakan. Jadi tuberkulosis paru ini adalah penyakit yang menular gitu, tapi bisa diobati gitu. Nah, pentingnya itu ketika sudah mulai ada gejala batuk saja lebih dari 2 minggu, itu bisalah konsultasikan ke dokter gitu untuk diperiksa lanjutan apakah memang ini suatu tuberkulosis paru atau penyakit yang lain gitu. Nah, ini berbeda ya, ini berbeda dengan tuberkulosis yang lain. Kalau tuberkulosis yang lain biasanya kita kolaborasi dengan dokter yang lain, misalnya kayak dokter bedah, dokter saraf, dokter lain-lain gitu, kolaborasi. Tapi kalau khusus untuk TB paru, kalau misalnya ada batuk lebih dari 2 minggu, hendaknya coba diperiksakan. Nah, kemudian dalam menjalani pengobatan, itu hendaknya rutin kalau sudah kena TBC. Nah, rutin dan terus konsultasikan ke dokter. Lebihnya itu Bu. Oke, baik. Terima kasih banyak dokter untuk statement close-nya tadi, itu sangat luar biasa. Ada 3 poin yang tadi sudah dokter sampaikan di situ, sudah merangkum untuk memberikan kesimpulan bahwasanya untuk kita jangan sampai itu untuk pengobatan yang terhenti ya dokter. Dan saya juga mau sampaikan bahwasanya kalau memang sudah ada petunjuk dokter untuk cara meminum obat, terutama di sini ada antibiotik ya dok, nanti ada nggak antibiotik ini? Iya, itu obat tuberkulosis antibiotik gitu. Nah ya, itu berarti antibiotik ini kan kita tahu itu harus diminum, jadi sudah ada memang porsinya, jangan sampai lari dari saran dokter, itu aja sih ininya. Makanya tadi ada disampaikan untuk efek sampingnya gitu ya dok ya. Oke, baik, terima kasih banyak dokter untuk waktunya. Baik, bagi pemirsa di luar sana, jika mau berkonsultasi lebih lanjut lagi dengan dokter kita, bisa langsung datang ke Rumah Sakit Santai Elizabeth Medan di jam prakteknya dokter di hari Senin sampai Jumat pukul 10 sampai pukul 13 ya dokter, begitu. Baik, terima kasih banyak dokter untuk bincang-bincangnya. Lain kali ada tagihan lagi nih pasti pemirsa di luar sana untuk podcast yang berikutnya ya dokter. Siap. Oke, baik, terima kasih dokter. Kita sapa pemirsa di luar sana. Selamat siang, sampai jumpa. Tos TV gitu ya dokter.